Clwb pêl-droed Bai Colwyn sy'n cael ein sylw ni yn uwch gynghrair Cymru am y tro cyntaf erioed. A mae Thomas yn agor y sgorio i'r ymwelwyr. Creamer! Screamer gan Creamer! O, Bennett yn edrych yn benderfynol. Pam lai! Pam ergyd! Wel, bobl bach! O'r sgil. Yr ergyd. Clark! O, na chi gol wefreiddiol gan Ben Clark! Harry John yn cael ei ddal yng nghanol ca, ac yna'r ergyd wych gan Ryan Stratoulis. Can unwaith eto, mae wedi cael un o fe mynd am yr un arall! O, mae Dani Selen! Elliot Evans sy'n codi ben. Yn cryfanu'r bel, yn gelfydd! O Williams, lle yn y cwrcosbi, foli hyfryd! O, na chi gol! Dan Jeffries ar y foli! Dyma Luca Hogan, gwr ifanc yn cryfanu hon. O, gol gan Hogan! Da Brwsesi, a Brwsesi! O, taran o ergyd o fellter! Ac mae Jones yn gorffen yn gelfydd. Bright yn y cwrt cosbi. Yr ergyd yn chyrmanu gan yr oed. Arslan yn argydio! O, mae'n berl i'r gornel ucha. Ac enillwyr, Cwpan Nathaniel MG, ydy'r seintiau newydd. Rhaid hyfryd gan Sion Bradley. Dyna chi gol gan Sion Bradley. Caerdydd sy'n dathlu heno, pencampwyr, prif adran Genero am yr ail-dymor o'r bron. Mae Ian i mewn, mae'n edrych, mae'n tanio, mae'n fwy. Pencampwyr uwch gynghrair Cymru ydy y seintiau newydd. Bradley, Trosolwg, mae'n fyw! Sion Bradley yn sgorio i Gymru! Y bêl yn hongian i fyny, a dyna'r gol. A Caerdydd sy'n codi'r tlws am y tro cyntaf yn ei hanes. Nawr ti'n mynd disgyn i Williams! A mae Cei Connah nôl ar y blaen. Enillwyr Cwpan Cymru ydy Cei Connah. Deinon yn mynd o bellter! O! Yn enillwyr unwaith eto. Clwb